nie dla mnie promocją. Macie już pełno żyć, roztomaj tych reklamów, pewniki macie i to wszędzie, w Zeitungach, radioku, telewizji i bez telefon. Ludzie, kokom z rańca jedna nasza telewizja, nie będę godał w toro, żeby głupie lokiem też nie robić reklamy. Bezmać reklamy nie mogą przekroczyć 20% w godzinie. Znaczy się 12 minutek. A sam tak, kleci jeden redaktor z redaktorką same pierdoły. Zetwo to jakie 2 minutki i zaroski reklama. 5 minutek. Już zaś ten istny wlazuje na wizję, fanzoli 2-3 minutki, same no pierdoły, bo wiele razy idzie powtarzać to samo wiadomość, nie? I za tym 5 minutek reklam. Miarkujecie, łokim ja sam teraz godał, miarkujecie pewnikiem, to miarkujecie. O Zeitungach nie będę godał, bo zawdy tam idzie kartka obrócić i teraz. Ale najgorszejsze są reklamy bez telefonu. Tak po prawdzie, ne wszystkie już u nas mają mobilnioki, ale kaj fungują jeszcze telefony stacjonarne. Ich nimi jest najgorzej. Gringo tak oberdeo, człowiek myśli, że wygrał na jakiejś loterii, sąsiad karował pod auto, dobrze mu tak zawdy było śliwiec i miał lepszą bryka, a można szwiger mu też kipła i będzie srogi erb. Nie, jeszcze raz nie. To dzwoni do was konsultant do sprawy zrobienia swos ipty, doradca do sprawy wciśnięcia pod zabale. Inszy konsultant, który chce was napytać jakiejś szuli na prezentację gorków, sztepdeków, zegówków, ze kameli i wełny, zdrowej żywności i inszych podanych pierdół. No toż praskocie słuchawką, ale co ty mu jest winowato ta słowka? Wiecie, onegdaj zaglingał ci do mnie łoszkliwie, upierdliwy, namolny konsultant, który mi ofiarował za psieńco, darmowo kolejny telefon, następny mobilniok. Na wioska mi 3. albo 4. komórka. Bo wczas roku jest wściekły, bo na srogim kacniam, że po wczorajszym geburstaku kamrata. Grr, drr, drr, mądlowo z paniczku szykownisty całbrowny poszła. Nowy mobilniok. Nie chcę, on to w dupie. Odpowiedział jak mudeczko można bucowatym sznaps barytonem. Na zicher nie chcecie, panoczku, nowego mobilnioka, za friko, ganz darmo. Nie, jeszcze raz, nie. Odzykom corazki bardziej odzgrzukany. A można dla jakiegoś waszego współpracownika. Kurde na mole, ja jestem pensjonista, nie mam żadnych arbajterów. A można dla jakiegoś ich familianta byście chcieli. One wszystkie już mają telefony. Na moja ostuda, bo ze Niemiec gringają zawdy w nocy, kiedy już szykowniej ścienyną. A można dla wnuków, nie? I wiecie, tużech nie ścimał i rzekł. Można bych i wziąć, ale wiedzą oni, we mojej piwnicy, kaj ich trzymia pod klucem, nie ma, na razinku nie ma zasięgu. Łokam żyk, cicho, pip, pip, pip. Pocie brzeg słuchawka i czekam teraz na policję. Ojgień z Pioków.